चले चले वापरते venga.
Venga, venga. Pero bueno, de ahí ustedes. Venga. Sale, sale. Venga, venga.
Se grabó todo. Más fuerte, carnal, más fuerte. Manos. Buena. Ya 25. Fuera. Vamos. Órale, Chocas, órale. Sale. Vean.
Buena, buena. Ay, mira rotación. Espera, venga, venga, si se puede, venga. Sale, sale. Fuera, excelente, bien, bien. Venga, venga. Venga, venga. Checa rotación. Eso. 45, Pepe. Sale, sale. ¿Eh? Sale, sale. Sale. Sí, bueno, dale pues. ¿Es el segundo acá? Sí, ya. ¿Quién va ganando? Voy a caer, voy a subir la puntaje. Va, va. Dale.
Vamos, vamos. Sube, sube. Iba bien, para que no me diera mi zapatilla.